Kenapa alpukat beracun bagi burung? Alpukat mengandung senyawa yang disebut persin, terutama dalam bijinya, kulitnya, dan daunnya. Persin adalah zat yang bersifat toksik bagi beberapa jenis hewan, termasuk beberapa jenis burung. Tingkat toksisitas persin dapat bervariasi antar spesies dan individu. Meskipun banyak burung dapat mengonsumsi alpukat tanpa mengalami masalah, beberapa jenis burung dan hewan tertentu dapat rentan terhadap efek toksik persin. Efek toksik persin pada burung dapat mencakup gejala seperti muntah, diare, kelemahan, dan, dalam kasus yang parah, dapat menyebabkan kematian. Namun, penting untuk diingat bahwa tingkat toksisitas persin dapat berbeda-beda tergantung pada bagian alpukat yang dikonsumsi dan jenis burung yang terlibat.